Evet arkadaşlar, bugün sizinle çam kozalak pekmezinin nasıl yapılacağını anlatacağım. Ben bunu seneler öncesi, çok seneler öncesi bir yaşlı bir teyzemiz bana bunu söyledi. Ben de o zaman kaynattım. Çünkü bronşitim çok fazlaydı. Sürekli doktor, sürekli ilaç kullanıyordum. Yani böyle artık usandıydım ilaç kullanmaktan. O teyze de bana Allah razı olsun yani. Bana söylediği şeyi deneyeyim dedim. Gittim topladım çam kozalağı birkaç tane. Onları kaynattım. Kullandım, yedim yani. Gerçekten ben o zaman daha faydasını gördüm. Şimdi de bu aralar yani böyle çok bir öksürük var millet. Hastaneler dolup taşıyor. Benim de aklıma bu çam kozalağı geldi. Ben dedim bu zaman yaptıydım yani bana sanki o iyi geldiydi. Bunu ben bir deneyeyim. Tekrardan yaptım. Gerçekten de yani faydasını gördüm. Ben de bunun faydasını gördüğüm için sizlerle paylaşmayı düşündüm. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok faydalı. Bu şimdi çam kozalaklarını ben nasıl yaptım? Çam kozalaklarını 5-6 kaynar suda yıkadım. Yani kaynar suda bir müddet beklettim. O suları süzdüm. Temiz bir tencereye su koydum. Temiz tencerenin içine yıkadım kozalakları attım. Şurada gördüğünüz gibi kozalakları içine attım. Orada o kaynayacak. Şimdi bunlar burada yani en azından 2 saat, 2,5 saat kaynayacak. Kaynama işlemi başladıktan sonra kaynarken ben bir de içine daha yani faydalı olsun diyerekten şöyle zencefil attım. Zencefille beraber bunun için zencefili de doğrayacağım içine. Zencefille beraber kaynayacak. Biraz da nasıl desem yani şöyle bir yarım avuç içi kadar falan 2 yemek kaşığı kadar da karanfil atıyorum içine. Arkadaşlar bu karışım bu şekilde kaynayacak. 2 saat 2,5 saat kadar bu kozalakları ben kaynatacağım. Kaynattıktan sonra bunun suyu değişecek. Renk pembeleşecek. Pembeleştikten sonra rengini 2,5-3 saat dolduktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. O suyun içinde bekletiyorum. Özü çıksın suya diyerekten. 6-7 saat kadar da o bekliyor yani. Orada iyice soğuduktan sonra kozalakları içinden alacağım. O suyu diğer bir tencerenin içine süzerekten aktaracağım. O aktardığım suyu tekrar ateşe alıp kaynatmaya başlayacağız. O bayağı bir kaynayacak yani. Renk iyice değişecek yani. Pembemsi bir renk alacak arkadaşlar. Pembemsi yani koyu böyle bir renk aldıktan sonra içine bir müddet bayağı bir şeker koyuyoruz. Şekeri de ilave ediyorum. Şekeri ilave ettikten sonra bir limonun suyunu da sıkıp onun içine ilave ediyoruz. O şekilde 5-6 saat kadar bir kaynam oluyor. Yani bu bayağı bir kaynayacak. 5-6 saat kaynadıktan sonra koyulaşacak. Koyulaşma işlemi başladığı zaman artık pekmezimiz oluyor demektir yani. Ben size şimdi daha önce yapmış oldum. Yani bu aralar yaptım. Bu aralar çok yaptım arkadaşlar yani. Çünkü çoluk çocuk hep öksürüyordu. Yani rahatsızdı. Yani gerçekten insana hep direnç veriyor. Geniz akıntısını kesiyor. Ciğerlerdeki balgamı temizliyor. Yani şifasını anlatamam. Gerçekten Rabbim bizlere doğada çok şifalar yaratmış. Arayıp bulmak önemli olan. Ben de bunlardan bir tanesinden gerçekten memnun kaldığım için sizlere bilgi vermek istedim. Bir de yani ben yapamam, ben edemem, hani uğraşamam bununla nereden bulacağım derseniz ben hani şu ana kadar satmadım ama yapıp satmayı da düşünüyorum. Gerçekten yani halkımız yani faydalansın, bilinçlensin. Gördüğünüz gibi başladı kaynamaya kozalaklarımız. Kaynadıkça şimdi aşağıya suyun dibine çökmeye yapıyor. Üzerinde de köpükler oluşuyor. Bu köpükleri de bir kaşık yardımıyla bu şekilde arkadaşlar temizliyoruz. Yani ara ara bunları üzerindeki bu köpükleri yok ediyoruz. Bunları alıp atıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde kaynamaya devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk değişmeye başladı. Rengi sararmaya başladı. Pembeleşecek. Yani renk değişecek. Yani içinde bir de bıraktığımız zaman daha da koyulaşacak. Daha koyu bir pembe rengini alacak. Bunu bu şekilde biz kaynatma işlemi bittikten sonra daha değişik tencereye aktaracağım. Az önce anlattığım gibi. Ben size şimdi bir de yapmış olduğum şişedekini göstereyim arkadaşlar. Yani gerçekten ben bunu bu ara çok yaptım. Bir de Aralık ayında falan
toplarsanız daha iyi olur. Bir de küçük kozalakları tercih edin. Yeşilimsi kozalak olacak. Şimdi burada tencerede kaynadıkça renkleri bunun kahverengiye dönüştü ama bu yeşil kozalaklar daha faydalı, daha etkili. Yani taze çıkan kozalakları toplamaya gayret gösterin yani. Bu şekilde ben bunu daha önce de yapmıştım. Böyle şişede göstereyim size. Böyle kavanozlara doldurdum. Ağzını kapattım. Ne bozuluyor ne görüyor. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Böyle bu şekilde koyuluğuna da bakalım. Koyuluğu bu şekilde. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde koyu. Aynı bal gibi oluyor yani. Pekmez diyorum ben buna ama yani aynı gördüğünüz gibi böyle bal gibi bir akışkan oluyor. Gerçekten çok şifalı. Nasıl mesela hastaneler, bu ciğer üzerine olan hastanelerden gerçekten hep çam kozalakları. He dedim ben de, yani demek ki dedim bu çam kozalağı şifa ki dedim bu hastanelerde orada yatan hastalara şifa olsun diye çam ağaçları çok vardır. Yani siz de bilirsiniz. Yani demek ki şifa çamlı ağaçlarındaymış arkadaşlar. Yani ben sizlere bunu gerçekten tavsiye ediyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Kendim yedim. Gönül rahatlığıyla bunu kullanabilirsiniz. Kendim ciğer rahatsızlıydım. Şifa buldum. Rabbim sizlere de şifa versin diyorum. Tekrar diyorum yani arkadaşlar, bunu ben yapamam diyen arkadaşlar varsa, uğraşamam diyen arkadaşlar varsa buradan benden temin edebilirler. Ulaştırmaya çalışırım. Yani elimden geldiği kadar yani yapıp ulaştırmaya çalışacağım. Gerçekten veli nimet yani. Bu şekilde işlemlerimiz devam ediyor. Burada kaynamamız devam ediyor. Bu köpükleri üzerinden temizleyeceğiz. Onu soğumaya bırakacağız. 2 saat 3 saat sonra kaynama bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Ondan sonra az önce gösterdiğim gibi şişedeki koyuluk kıvamına getireceğiz. Ondan sonra da şifa olaraktan kullanacağız inşallah. Sizlere de gerçekten tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz aboneliğinizi bekliyorum. Sizlerle daha sonra değişik videolarla buluşma dileğiyle beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim herkese şifa versin diyorum.